Cerenang ngayadan. Engkén? Pang kuda nak lekad di guminé. Pang cepok. Mula pang cepok. Pang cepok, pang kuda. Pang kuda. Pang pitu nak lekad. Ya, jago aja, ci ngudiang orang ci lekad pang pitu. Kena ada mémén ci lekad, badan mén ci labu, lekad, mén ci labu, pang pitu gitu. Sing kéto maksudné. Pang pitu proses lekad di Bali. Engkén to? Besik lekad uling di kama bang kelawan kama petak terjadi proses pembuahan. Setelah terbentuk di dalam tubuh tu lengkap, umur 7 bulan gaén upacara lekad simalu madan magedong-gedongan. Oh, gedong. Swastiastu. Atur titiang. Ring pamiarsa sami. Katur pangaksaman titiang ring Ratu Ida Dané para pamiarsa. Ring sajebag jagat Karang Nyung sané dahat kusumayang titiang. Mapurwaka antuk pangucap daging aksara, malarapan antuk Om Swastiastu. Sané polih omongan di kering jeroan durus, sané sing lagaé dini kaya. Nggih, nggih, nggih. Siap, siap. Adi benyan adi né. Terus nih, nah. Nggih, suksma ring Sanggar Peyuk Prungpung. Nggih. Né mara mula yadnya sugih. Kayang sekah kesiap-kesiap di lapangan tembak di samping. Mula gumi Karang Nyung niki mula hebat. Lapangan sepak bola ada di lapangan tembak. Jadi ada di lapangan atma dini. Orin gamelan kén maganti terus busan saka angklung. Nika panglingsir, suksma ring panglingsir. Tiang berpikir né angklung gamelan iraga né gitu kan. Ini hidup-hidup gamelan angklung gitu. Sing tenang ya, Pak Sengap, tenang kan. Wénten penabuh bejebos, ternyata mula seken sugih bin deka gamelan. Demi sada sing mukir gamelan. Kalian bantuan dulu kadini dong. 22 calon Betara Hyang Guru kalau berangkat nih tuh. Nah, minjem aja ngalih salur siap Bali saja sesarnya. Araknya keren pokoknya. Aduh, nggih, suksma, suksma tiang sareng sami niki luar biasa. Né sebenarné raga sujatian hidup iraga né. Makanya mau pengenter tiang itu. Mangké ané pada polih omongan mriki, mriki. Dini membuktikan. Sedereng titiang memberikan perintah sampunang dumun. Manajemen yadnya niki. Jeg ada misang-misang awak, kondén orang nunjel sekahé betunjel to. Ada malunan pun, malunan ke swargan, kedidiané ditu kelingak-kelinguk. Makanya ada proses iragané bareng-bareng nyekah bersama, pang nyak bareng-bareng, konsep paras-paros, yén pidan madan ngaben ngerit. Ngerit, cenak ngerit, ngarit cek konyum nyemak. Setelah proses tahun 65, banyak kejadian-kejadian yang menimpa umat di Bali, ditu iraga maprateka sananing pralayon makejang. Maka iraga di Bali niki ngalih hidupé perlu melajah mati, di matiné perlu melajah hidup. Seken to. Di hidupé melajah mati nih. Hidupé pamuput mati, matiné pamuput hidup. Yén hidup bin pidan mati. Nah, sing tawang hidup ajak mati to, sing kena ben makan apin liu ngelah pipis. Cara mara apa? Di matiné onyu mekelin. Di nunjel sekahé, wah, onyu mesuang pipis, pidan digelem nengokin bisa sing ada. Yang pidan daén ngelah dadong gitu. Dadong apa? Pas bawa kenin ngaben, begitu bikin kasur ngaben, kan bikin ngeroras, nedunang bawa leluhur. Napi kaénang dong upacara nyekah magenep ben kaénang ci dadong pidan hidup sing kujang ci dadong. Sing, sing rapat keluarga jumah. Ayo, kaénang dadong upacara gedé, lek ati, misi ngadep carik ben isini. Yang genep alasan ci ngabenang dadong nyekang dadong pang man ci ngedum waris dadong gitu. Makanya raga di hidupé makadi pang melah, karena sesungguhnya di hidup majalan mati nih pelajen. Taki-taki ning suaka guna widya semara wisaya ruang puluh yang ayu setengah ing tuwa sadu wacana gogonta patilareng atma danupaguruaken. Masa kecil, masa menurut ilmu, di nu cenik iraga lan pang ceramengan, di mangane iraga nyusup ane madan Sang Hyang Saraswati, nyusup ane madan Sang Hyang Amerta, gumanti di tua maguna iraga dadi pasayuban ceramengan. Dia mudane melajah ia dadi ane madan pengetisan, di suba lantas ia tuh, di suba lantas ia tuh, ditu anggon raab, pang dadi pasayuban, pang dayuh idup iragane. Semara wisaya ruang puluhing ayusa, setelah 20 tahun baru boleh menjalin asmara, dening ngitungang lua, dening ngitungang cowok, sekonden umur duang asa tiban. Karena secara ilmu biologi belum matang alat reproduksi manusia. Jadi itu aja ini tuh. Pasti cara jahan ini depan anak SMP mau bertunangan tuh. Iraga ngelah panak SMP kelas 2, nomor HP-ne jeg cewek kan, nomor iragane sing pasang. Iraga nelpon, "Di mana, Dek? Siapa ini?" gitu yo. "Nanang cine ane ngae ci pidan," gitu. Tak kirain siapa, nggak ada nama bapak. Ada buka HP-ne jeg namane Desi, Cynthia gitu kan. Nanang sing ada. Iraga di Bali kadang-kadang gitu. Engsap ken keluarga, inget ken anak len, patuh cara jani, mudah-mudahan niki ten terjadi. Dagang 24 jam mererot di desa, bisa 16 warunge. Di ngelah pipisnya ditu mau belanja, di sing ngelah pipis misan alih anggehin. Begitu, Jen. Makanya iraga niki waspada harus niki dengan perkembangan jani, ngaben iraga bareng-bareng nyidang lebih kecil biaya pesu. Nyekah iraga bareng-bareng nyidang lebih hemat secara ekonomi dan tenaga. Mesangih nyidang bareng-bareng ada lebih praktis kegiatan raga tanpa mengurangi makna yang terkandung dalam proses. Makanya iraga nak di jalan mati nih pelajaran di hidupnya melajah mati tuh. Semara wisaya ruang puluh yang ayusa tengahing tua sadu wacana gogonta. Ketika kita berumur 40 tahun, ditu lan melajah ngomong ané seken, melajah nyatua ané seken. Makanya perjuru nika pasti umurnya di atas 35. Karena stabil secara emosional. Ya nak cenik anggon prajuru, nak cenik anggon mangku, jeg bingeh yén mangku ngalih dulang, mangku ke peken, mangku ke penginapan. Mén matané nu lédak jadi raga dadi anggon mangku to. Ngetisin tirta di pura kéné PKK jadi nak padet-padet. Long torsoné cenikan, nyuh gadingné ngedénang. Mecekuk né menék. Jani PKK nak itu sing cara pidan, lek ngedéngang tekep né, yén jani nak pang ngedéngang ngenah tapi kebang. Memang kopi begitu, niki wédangé tapi tekep dini. Sepalanan cuma baju lengan panjang ke pura. Mau yang sing ngerti tuh, Betara anyur-anyurin gitu kan. Iraga dadi mangku gitu ngetisin mara meketis gitu, muih gedéné ngesap kadi meketis. Nak meketis pang telu bisa pang 15 bakat ketisin tuh. Nah, Semara wisaya ruang puluh tengahing tua sadu wacana gogonta patilaring atma tadugur paguruaken di subané mati mani pang nyak pejalan matiné nuju kaja kanginan bébéké putih jambul mekeber ngajak kanginan kéngkén madan bébék, bébék simbol kesucian, putih simbol uit. Putih jambul lantas putih masih suci, uit masih kangin, kangin masih putih, suci simbol sinar, jambul pikiran, pikiran bening, bo sing mikir apa-apa, laksana bening, kaya wak manah suba bersih, ditu mara majalan ngajak kanginan nyujur ané madan sunia. Nak pejalan hidup né nak sederhana tuh. Coba aja tolih nih, nak ngabén, nak nyekah, apa bekelang, sing ada apa. Liu ngolah pipis, terakhir pis bolong. Nyak bén jani nak sekar urung anggon séng. Pis bolong séng tuh. Pidan nak panca datu, sagala lekad jelemané ngelah panca datu, ngelah urip. Jani séng mangga, nu mintis mani séng-séngan, bo. Begitu. Liu ngelah baju, kalau jak jero kurenan jani 16 ngelah kebaya, 16. Ngelah pura tuah pepitu. Bén sia masisa kebaya dija kalanggo. Khusus bén sia tanggon selfie ajak TikTok. Boring cang liu nying ngelah kebaya nak sing kalah mati karena baju terakhir apa? Paling kasa pengrurup tuh. Misi belantas ané madan sutra wali penangkep bangké né kain Bali. Nah, kita misi entas kajang. Kan nak Bali mati niki mabekel kajang ada telu besik, kajang kawitan, dua kajang sari, nomor telu paling penting kajang banjar. Yén sing ngelah banjar ané ngajang, makala perlu iraga perlu mataki-taki di idupé melajah manyama braya, pang sing di matiné kutang nyama. Praktis nak Bali niki aluh. Nak Bali niki hidup di Bali paling gampang. Kenapa? Memiliki hubungan kekerabatan yang sangat dekat. Ni memisan ngajak ni, papané menyambung ngajak to, ni nyuang mai, kurenané menyambung ngajak ni, makala nak di banjar-banjar niki makulek-kulekan. Yén kanti ada nyaman iragané kutang banjar, ia sing bisa menyama, apa nyamané sing bisa ngajak ia. Yén ajak liu nak ngutang, berarti ia sing bisa menyama gitu. Tujuh mandai tu. Nak ngayah ke banjar, ngoyong, yang jongkok adané. Asal bo ke banjar teka nyongkok bé di bucu. Maning pas bo méméné mati. Onyo banjaré tuntung nyongkok di jalané. Nah, kalau ditu ada upacara ngabén jongkok. Nyangkak jongkok, nggih titiang ngalih gong gitu. Pidan milu seka gong dén. Terus seka gong tapi sing nyak megambel. Negen sing nyak. Seduri pesu. Bo naké megambel di bucu ngoyong. Megambel nak Yan, sing bisa, Bu. Mané nu ngalih gong modalé di sanggar, tiang ngalih gong gitu ya. Seken abang gong jak banjar. Oyonganga gong gén abang seka sing abang. Maka dini lan iraga bareng-bareng melajahin hidup, lan iraga bareng-bareng di subané lantas mati iraga cara bidan jani cara jani lanturang ban penyekah gumanti proses pemurnian sang atma. Kéto nak Bali luwih nih. Bin penekang taraf idup nih, uling di manusa, di suba mati dadi pitara, pitara pang dadi preta, pang dadi Betara Hyang Guru, di suba dadi Betara Hyang Guru, sing pragat ditu duen. Gaén upacara penila pati karena bekas-bekas badan-badan kasar itu masih melekat, nila-nila itu, kotoran-kotoran masih melekat, ya nila pati, langsung lantas proses ngelinggiang. Mangda yén to satuang nak lantang sajan to. Terus jani tiang ngelah nyama pang ada ajak makengan, pang ada ajak mabligbagan, dija lakon nyaman tiang I Tompel né. Pél. Ada. Ring segegong. Terus Gegong Sesar Adijaya. Injep suud dini langsung taluh tengah mateng. Ajak soto sapi. Hah, né ajak moné nak né tuan rumahé paling. Aduh. Kok kéné, ha? Aduh. Dini galang mara ngenah bunguté. Cara nyalonarang asan ditu. Iraga ngoyong jak dua kéné persis di sorga jak neraka gitu. Mak keyboard nah. Dia nyemak kayak bulu-bulunya tapi. Mangan taluh. Ya, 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 ya. Sa, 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 ye, a. Ah, terus, terus, terus. Eh, ilmu liak tuh, boy. Ya bangga aja nyén tanggung jawab. Abenang milu. Dedo dua do nasi ngabo keyboard dia tuh wangi. Oh, padahal yang ngelah keyboard ini di Bahama tuh, dia sing pesuang keyboard tuh. Mana ada orang bayar? Oh, pidan cangé lagu, yo pragat lagu cangé nak lén ngadep. Cengang aja dua. Dék mau pragat lagu dék, nyén kadén ngabo. Nah, nasib cangé jadék kena ulu-ulu. Nah, nasib kena pan idup nyén ada wayah pidan ci malagu sing ngawan ci dadi sengap. Sing suba dadi sengap né. Sing lah, sing lah gaé ke studio cang lali. Oké. Lagu pisan. Saya ngoyong malu. Eh, ibu né jegég iki. Sing jegég. Né, né sujénan né. Apa sujénan perok tuh? Lu perok bungut terus panggal pengijang itu lah. Semua mungkin melinggih aja Kang Yang. Dija wénten genah melinggih nggih. Cang ané pikir cang sing ibu né. Nyén. Ada san gék ngajak nak mula ditu lakon nyelak mecelep. Kelep bejit né kéné mesrebat miring. Yé, ci sing ningal dija ada rejang makipek ang dini ké, Bu. Sing nawang cang. Bu, Bu, kemo ngigel. Adi lah kemo, kemo. Eh, nak merek main ngigel Betara Dalem ngigel. Oh. Cang demen di cang nepuk né si Dori di cang demen nepuk. Iya. Jit né gedé. Au, tut, tut nyambrut dah. Aruan gedé jit né. Kaya ngadana ci inget. Aduh, ya, cang mara nangor misan dah kena beli Wayan Sumanto. Beli Sumanto li dini. Iya, Sumanto beli ini nih. Ané biasa motong-motong jelema pidato. Sumanto, lén Sumanto, nih. Tawang kisahné Sumanto pembunuh berdarah dingin ané ngamatiang jelema liu tuh. Eh? Tawang kisahné kenapa, kenapa tertangkap? Inggih lah nih. Sing tawang. Eh? Kenapa tertangkap? Karena pidan waktu ngamatiang jelema tuh kan potong-potong naé. Hah? Makané. Hah? Ketara di tawang. Inggih. Getihné meliah. Oh, getihné meliah, no? Meliah getihné, jog polisi ini, "Darah apa ini?" "Darah manusia." "Mana manusianya?" "Sudah saya makan. Tulangnya sudah saya makan. Rambutnya sudah saya makan." "Untuk apa?" "Biar sakti, biar kuat." "Ini darahnya kenapa dibiarkan?" "Apapun makanannya, minumnya Teh Botol Sosro." Seken né cang ningeh munyi. Né lén beli Wayan Sumanto. Sumanto ada. Né putih né lemané. Ah. Selem. Putih. Selem. Pada borang putih. Putih dah. Puut ke katih. Cang sing orang lah, cing orang lah. Kalau mani buuk zaman bantuan ya. Boman, bantuan. Iya ngurus nelpon pokoknya gege carane jam 7 pang bau mulai. Oh, bantuan. Iya ngurusang bantuan pura cine. Hah? Ané buung tuh. Tuh sombong bupati. Eh, dah ci sombong dari lemah mana ci man. Benar ku sing man ci mana wak ci bungut ci. Sing nak. Nih, nih. Nak nyambung kan. Ané kami ini belum berangkat menika nih. Makanya kita nak mayadnya. Mayadnya. Iraga dini lén di sisi. Oh, nak ulung lah bidang-bidang. Bidang-bidang raga khusus hiburan nénten madué ayah-ayah niki nonton. Né bidang lapangan sepak bola. Lapangan sepak bola. Liu lah mau main sepak bola dini. Oh, né jani né Désa Karangnyung. Karangnyung. Terdiri dari dua dinas, Banjar Dinas, Banjar Dinas Sesar dan Banjar Dinas Karangnyung Santi dan Karangnyung Bakti. Oh gitu. Mirip. Di sekenang apa sing beli tuh? Nah, kita sang apa sing beli. Cang demen aja bu ibu-ibu né dini. Inggih. Né mara ada ibu-ibu keluarga besar. Ajak liu. Sing ajak liu. Inggih. Sing ada berak. Né di muka né bin gedé né ibu. Kuda ukur celana, Bu. Bu, takonin lemo né lemo. Kadén Bu sing lemo, Bu takon. Mémén cang begitu, Yuma. Inggih. Kan monto gedé né. Hah? Ugané kan man ujan-ujan. Mana gitu? Ayah di pusat sing bo celana. Mana gitu? Belus udah caler né. Man? Eh, dija celana né, Mi. Kejemuh malu ngelah celana besi kan mesti kacing jaum roras sih. Mesti saluk, Mi. Nyén saluk, nyén sing, nyén ada ngambil mani ke pura, bin mani ke pura. Adi saya saluk belus nih. Belus. Oh, petang nih kéné apa kagak kéné. Tapi ci ngomong-ngomong nasi bedelano jang jumah jang ada mangku sebedelano. Masa? Ada adané Kak Engku Gejor. Udah umurné. Umurné bawa 90. Wajar. Inggih. Yén zaman pidan ada sing mangku macelana. Ada gitu dia. Iya, coba aja dalam umat, ajaran Muslim kan masih terjadi tuh. Hah? Ketika ya sholat masarung sing nganggon celana. Oh gitu. Karena konsepnya dalam Mahabharata dimunculkan. Inggih. Kéngkén bidan Duryodhana menghadap ibunya. Hah? Kamu datanglah menghadap ibu dengan tanpa sehelai benang pun, maka ibu akan memberikan anugerah yang sempurna kepadamu. Oh, makanya bidan sing macelana. Sing apa mawenan? Kenapa sing macelana? Adi gitu. Ketika mangku negak, nuli di songjitné ngalih ke pertiwi madan keluung, keluung pertiwi. Oh, ini keluung pertiwi. Pertiwi. Wih, ada ini. Duurné sing matekap. Oh, sing mau berokok asal jadi. Ah, udah tahun 60-an tuh mulai. Oh iya, né bidan ya, kan? Dini mugalang, dini kadang-kadang masyarakat biasa magambahan. Hah? Dini madan keluung geni. Oh, keluung geni. Né keluung geni, né keluung pertiwi, né tongos sang pakané madan pertiwi, né Siwa Duara, Siwa Duara. Siwa Duara. Siwa Duhuara. Duhuara. Keluar masuknya Siwa, né pintu Siwa. Oh, dini pintu né. Oh. Makanya yang dini sing macelana. Sing macelana. Makanya kanggo kecor sing nén macelana ngap. Masalahné sing ditu. Apa masalahné? Man beragane ulem dajan umah cang matelu bulanan. Yén cara jumah cang sing ada nang ayap betén metatak kéné ngap. Inggih. Nang duur plangkané. Oh. Ayap duur plangkané tikeh sing misi, galar gedé-gedé. Jani ragané beditu melinggih ngayap. Oh, mayu di, ya, di. Cang berpikir, napi nika kanggo? Siapa, siapa jemah cang siap. Niki siap aku. Sing, siap, siap. Terus kéné, cang berpikir nak kéngkén. Ternyata Engkén? Di betén pelangkan siap gedé ngapon. Tuh, berarti uling tuni belinin kaangku ngotol. Cang membayangkan. Kéngkén ya siap ngotol ato-ato mangku. Sing ngotane kéto. Sing ja kéto dina kejadian nih. Oh iya, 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 jumah ci mangku wayah. Wayah. Jumah cangé ada masih mangku umur 105. Wih, wayah san. Kak Mangku Teken ada. Main dia. Kak Mangku Teken umur 105. Mana gitu? Ker ngayah di pura nané giginé ilang dua. Hah? Longlong begiginé pedalem aja krama né. Main kan? Bang bantuan kén krama gigi palsu. Oh, gigi palsu pang luung. Nak borin bo nginang, nak perlu perajinin pang sing. Ada dua racun, nah. Eh, gaya ké misi mesemir, Ben. Sing mesemir. Nih. Rambutnya ke bandara dong. Apa? Uban. Icén melinggih. Gé, gé, icén ke dadongnya melinggih sana. Begitu, Bang, Bang, melinggih. Melinggih, melinggih, nggih. Bang, kursi. Ah, dika usah kali, dika, nggih. Pasti bidang anu nika. Ai, ai, belek lagi. Eh, oh, ayo, ayo, jelek asalnya gitu, Bang, Bang, kursi, cang, lihat kursi jelek asalnya. Wih, perhatian ji ya. Ya mémén ni sering nguak ya. Mémén cang nu nyidang negak tuh. Ini, iki melinggih, iki melinggih. Nah, ini melinggih. Ini, ini, ini. Tuh, kayak tuang. Dan, yakti, yakti. Ibu melinggih siki, medangi dah nemun, medangi. Sira ke riki. Medangi, medangi nemun. Sira ke riki. Adi paet. Medangi. Nah, ibu, ibu melinggih. Nggih, nggih, nggih. Dija buka melinggih. Riki, nggih, nggih, nggih. Duh, ilang kowe nak lingsir, ci demen. Ah, riki melinggih. Demen di jago. Doang ngono balé gong nih. Apa nih? Balé dong. Tadi balé dong. Balé khusus dadong-dadong nih. Perhatian sih mula. Bu, iya, ci, cuma ci perhatian. Sing mula harus gitu. Ah. Kak Mangku Teken cang kan umurnya 100 tuh. Bener gitu? 100 lebih. 105. 105, 104 nanggu bener. Bener ada biang gigi palsu ini. Yang gigi palsu kan nginang ya nih. Itu bara. Oh, bara sedang nginang apa gitu bara biasa milah mau kecoh di pura. Bener gitu? Milah purane bara. Engkén tuh. Mau mantra nak saru dengan mungkin. Pas bener mangkin ngiring ngaturang sembah bakti muspa, muspa konyang apa krama. Munggah puyung, kéto angcak sambil ngelénéng, isi ngelénéng, tapi sing mamunyi ngelénéng. Tadi kéto. Nah, mantrané bang remah. Nah, belingsir, 105 wajar. Titone tedunang ngap. Ah. Terus jemak cang dito di pelinggih tunas, titone niki, niki kamangku, mama, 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 apa, cakur. Ah. Cakur kéné, bro. Ulung begigitné. Ijo. Di sangku. Begigit. Mara kedat mangkuné barak tuh. Begigit lantas. Ah, mai malu, mai. Kéngkén, Kak. Ijo Betara mapicu mirah delima. Cok cang mai pengumuman nawang di tiang krama banjar di tiang sareng sami melinggih, melinggih. Ah. Melinggih sareng sami punapi napi sampunang metangi, sampunang metangi. HP-né duéné pademang. Ah. Lampuné matiang. Ah. Sapunapi Pak Sengap? Ida Betara suéca niki mapica mirah delima. Bener, inggih. Konyang nunas gros, gros, gros. Ada mungkus ngapa mulih. Mimih. Begitu minjapné suba lantas sampun Kak Mangku. Nah, nah, nah. Dona nidupang lampunya, nidupang sing melesat. Cang di sangku. Ah. Oh, ngiring unggah puyung malih pisan. Oh, maje, oh, yuk, yuk. Inggih, no. Makanya, inggih, Kak Mangku, giging kaijo laku. Paling apa-apa pelebahan pura kali gigi. Oh, gitu? Cang menyet, jangan-jangan ini di tirta di gigi. Mara dolih cang ditu, bu kenyir gigi dia dadu. Begigi, ci ngomong. Kéné cang nawang tiang krama sareng sami, nika ten mirah delima, nika gigin mangkuné onyong utah, ci. Makanya nah hidup tuh sajan ngap, nah sing kena ban kéngkén ya. No. Ada musibah, ada kejadian sing ada nawang. Mara busan ajak ngorta, bin mani bin ajak ngorta. Bin man. Oh, engké maksudnya. Mara busan ajak ngorta, mani bin ajak ngorta. Oke, mara duni ajak ngorta, busan ba sing tepuk. Sing tepuk. Ulian ia melali. Ulian ia melali. Angkala di hidup di dadi manusa, kuda apa ni sing nawang? Apa sing nawang? Tetelu sing idang nebak. Apa tuh? Abesik ada né madan kelahiran. Dua. Nyén ada ngidang nebak kelahiran? Ngidang. Sing ada. Ajak ke rumah. Yén ada jelema ngidang nebak kelahiran, mai urip. Ih, dokter anak, eh. Engkén. Besok anaknya akan lahir, akan disesar jam 10 pagi, Pak. Jam 10 pagi, menit ka kuda? Oh, sing tawang. Detik ka kuda? Sing tawang. Sing ada nang ngidang nentuang, makanya sing ada ngidang nentuang kelahiran. Sing nawang. Makanya nang melahirkan tuh biliurnya di rumah sakit. Oh, yén jumah cangé melahirkan di bandara. Dija? Di bandara. Berarti ke bandara nih. Men aja kurenané ke rumah sakit, ke Mangusada, goné di kapal kan kuren cangé mana megaé di Badung, di Pemda. Hah? Kan maan tanggungan BPJS. Bener gitu? Aja ke Mangusada kéné. "Bagaimana istri saya, Dok?" Ah, gitu. "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ke Tuban," gitu. Ke Tuban, koné malu, malu melahirkan. Maksudnya keluar air ke Tuban. Sing ke Tuban. Oh, ke Tuban keluar air gitu. Ada. Yéh nyom, yéh nyom. Oh, yéh nyom. Tuh. Makanya kelahiran tidak bisa ditentukan. Nomor dua. Nomor dua, ané madan jodoh. Nyén ada ngidang nentuang jodoh. Oh, sing ngidang tuh. Nih, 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 cenik nih. Nih bajang-bajang, nih, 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 cenik nih majalan nih, muani nih. Tawang sih jodoh ya nyén menan. Bapan cang nawang jodohnya jodoh nangka, jodoh biu. Jodoh dah nih ya. Ada sing ngidang jodoh angkalé nak matunang, 10 tahun nak matunang sing karuan atep. Nak sing dén ketemu bisa ngantén. Jero jumah cangé ada. Zaman pidan ada penglingsir kan ci ada matunang sing. Apa bedanya? Iya, ya mandos itu jo. Apa bedanya nganten pidan ajak jani? Apa bedanya? Iya, nang nganten pidan dipaksa. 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 Ah, kalau jodoh ngo. Nih juang, nih juang, pokoknya ci mitro kamaré nganten. Ya jadi terpaksa. Jadi terpaksa. Karena liu milu program Pak Mangku Pastika. Apa tuh? JKBM. Engkén. Juang karena beling maluan. Ya, ya beling mula di malu, ijo ada beling dori. Maksudnya? Beling dori sing dini tuh. Oh, wah. Aduh, kalau gini ya. Makanya gitu. Jodoh. Jodoh sing ada ngidang nentuang. Ada nomor telu kematian. Maksudnya? Nyén ada ngidang nentuang kematian. Sajan tuh. Cang jumah cang ampura ada nak gelo-gelo, péh luung pisagané somong, péh gelo-gelo ci yan énggal ci cikel bangkau yan. Yo mati maluan. Ning ngomong, ané gelo-gelo malah kéné. Ijo ya ning ngomong tuh, mau mati. Jumah cang ada kejadian. Engkén. Mbah Dadong, ini kan gelem 3 bulan. Hah? Sing ngidang bangun, stroke, bo bedik angkiané. Bukan ini mati. Boleh gitu? Karena kelibur keluargane sangkep, kéné lan ban pedalem dadongé kéné, Puk. Nah, jak asana sing makelo dadong idup, lan nyepek tiing, nyepek tiing ketebo. Boleh gitu? Ané nyepek tiing, pental tiing bungutné mati, payu. Makanya sing dadong ini kayang jani nu idup. Nu idup. Makanya orang aja sing ada nang ngidang nentuang kelané madan kematian, awakné seger-seger bisa mati. Nak né gelem-gelem, gelo-gelo sing bisa mati. Makanya pidan ada ané madan mati salah pati, ulah pati. Ah. Dihapus akhirnya. Tadi dihapus. Iya, ané cece madan ulah pati, ulah koné pati ini ada nama kecok orang. Di dangi ini mau kecok pidan cuar di jembatan di Sangeh. Ulah-ulah mati ini kita maksud nih. Oh, ini ndang ulah mati. Jelema ini ndang ulah. Artinya sing pantas mati, ya ulah mati. Ada nak mati sing pantas. Kan memang ini mati pantas ya, enggak? Nah, coba cang mau takon, ada nak mati sing pantas? Ada, berarti ada nih mati pantas. Ané kéngkén mati pantas. Mati pantas misalnya gini. Nah, misalnya, ida dané sareng sami gitu, ci mau pengarah. Ida dané sareng sami pinjam tiang jamuné mati pantas. Ané cang pengarah gitu. Ci. Tapi ada lanjutan pengarahnya. Ingat. Jawanda di tiang nak magerup ajak telu kalau bareng-bareng. Sing, buang, buang, buang. Dona mati. Bareng-bareng nah. Lah, bersih-bersih lu. Bersih-bersih. Saya ada nak mati ulah pati koné, ceruk pidan. Oh. Ulah pati itu kéné ulah mati. Ada minum racun. Minum racun. Ada sing mati. Berarti kan konten waktunya mati. Oh, ada mati salah pati sandar krebek. Oh. Ada yang ngoyong ajak dua. Adi ya bisa sandar ya anis nising. Oke, kenang orang salah pati. Oh, terus sing ada dihapus akhirnya. Akhirnya keputusan tafsir Parisada itu coba untuk dihapus karena sing ada nanya ngidang ulah matin yo. Oh. Karena hidup mati manusia utpeti setiti pralina linaning dadi tan kaharanika. Apa artinya? Nah, itu lekad hidup manusia, lekad hidup mati ni manusia, subida Sang Hyang Widi sane micang pamargi manut kadi sasuratan. Oke, tuh. Iya, suba ada suratan dia benane jani, jani Wayan mati lakar negakin montor. Ah. Sing metabrakan bisa mati. Oke, contoh, tuh. Cuma cang ini ada kejadian. Ada Pak D ada nih. Ah. Pak D lo dumai tuh. Ah. Biasa majalan ke tajen seret, di tajen siap mapalu, suas, yo ngoyong nih. Ah. Gara-gara batis nih genit. Ah. Ter siapé menék ya nguntul liwatin siap, ané pisagané kena kaji. Selamat ya. Oh, gitu. Bom Bali di Kuta. Hah? Iya megaé neked di jalan, dompetné makutang. Hah? Bin mabalik makepluk bomé. Nak tina Bali mungkin ya orang Cilacur nih ya nung orang ibané aget. Jadi bisa. Iya tegana Bali mu. Mani ada ulung ya gabluang matabrak lung badisné mih aget sing mati wayang. Bo ya gelo-gelo mani, bo gelo-gelo apa dan bekel mati, kéné ya mih aget sing hidup gelo-gelo. Bo mati aget to. Kéto nak Bali bersyukur né, hébat né wagi. Kéto bo semodelné jero. Mangkala cang jumah mémé aja suud orahang cang. Mé suud mé ngayab cucun mé bang mé mantro dengan enak. Né bungut cang benyah né orahang mémé aja. Adi bisa. Cang pidan oto ngo. Tompél, tompél pang nyak, ci mawat kawat, mabalung besi. Makulit pait, mapait, makulit, makulit waja, tan tumamah wateking sarwa pegawén pandé, keris bedil kelewang. Sing ada ngidang, makala merasa cang iban cang kebal, jemak cang montor cang bot cang, ada truk lalih cang, kiat kabuang. Sing kéngkén. Apa sing kéngkén, sing punya bungut kéné. Oh, gitu. Angkala gitu. Nak to nak doa, tapi yén pelih pengertian, tafsiré pelih, pelih nang tadi. Nah, maksudné magetih pait sing kena sakit keras. Ah, sing kena penyakit kencing manis. Oh, makulit waja. Aw. Oh, makulit waja, kebal, tan tumamah wateking sarwan pusaka pegawén pandé. Aw. Artiné sing kena ila-ila di jalan. Aget magaé, pang sing kena gergaji, pang sing kena tiuk. Oh, makanya cara jumah cangé pang sing kena gergaji, ya udah di tukang. Tadi gitu. Pang sing kena gergaji. Sing karuan to mara omong ci, sing ja kena taji, nani dori nu bisa kena taji. Ya sing men matajen. Ada bé kejadian. Engkén. Man penuguran di Pura Dalem. Aw? Wah, cai dadi jelema sakti, man penuguran di Pura Dalem. Aw? Sing kal mati ulian senjata, sing kal mati ulian besi, sing kal mati ulian krebek. Bener gitu? Besik matiné. Apa? Tanduk sampi. Oh, tanduk sampi? Tanduk sampi ini kisah nyata nih. Meléngkél, Des? Man, penuguran tanduk sampi sing mati-mati, sing bani kija-kija. Hah? Akhirnya latihan megambel di banjar. Bener gitu? Iya, tukang kendang di muka ngoyong. Hah? Di paling di belakang megambel, pelih bebané. Tanduk né bangun ngetok nas di panggul, bangun ngetok, tok langsung nyakitang nas, mati. Makanya gitu. Terus sing kena Berjalan hidup sing kena ban. Ada ben di rumah cang. Engkén. Begitu sedang megambel nih, sedang megambel, getok ben panggul ternak sampi, tok, hidup nu. Oh, sing mati? Nak sing iya getok, nak gangsa getok. Sing kena sing ngoto apa kéngkén? Bang mandi ngoto. Bang, Bu, bang, bang. Hidup, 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 hidup. Bang, bang. Bang. Eh, Bu, bang. Nah, ini delik banget. Duh, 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 gitu. Oh, kok lebang, mandan lebang. Bukan, bang, kan mekeles, konyo. Mekeles. Eh, nah, ini jani nak melian ya pidan, Bu. Yén pidan, mara nak nyeh-nyeh. Pidan nepuk jeneng kéné paling malu melaib ya. Yén jani nepuk kéné nak sing, karena ia biasa mecil HP. Jero panak cangé to. Engkén. Tunis sore kan, kadang lu merana. Hah? Betara Rangda, Betara Barong kan kepempat nih. Hah? Iya, iya. Oh, panak cangé kéné, oh, panak cangé. Manusia. Mai, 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 lihat. Kéné panak cangé. Apa dia ribut itu gitu ya? Nah, ini jani ada sing tawang jejeh ngap. Karena ia dua kan jadi kena ramah nih. Ia nyaman pidan aluh nang lu ni, ni, ni. Aluh engkén. Yé, negang galang gitu. Apa panahné? Wéh, itu negang galang busul jadi. Mau jani ketuang panah mau. Eh, Gus, itu negang galang busul jadi. Kenapa bisa busul? Dari mana bakterinya masuk? Kok bisa ada bakteri? Apa nama bakterinya? Kéné bu méméné. Ang buung bo gitu. Kadén ci aluh ni, jadi nak konyang mecil HP. Pidan mecil HP, panahné, jangan disentuh itu HP-nya, rusak nanti gitu. Coba jadi mau mémé, mau takon aja panahné. Dek, kasih tahu dong ibu gimana caranya TikTok. Ibu ingin kayak temennya ibu, kasih tahu ya, biar wajahnya ibu yang poleng ini biar cantik kelihatan. Gitu. Panak cang uga néné kelas 4 SD gitu yang cang. Iya. Jadi, Dek, jangan main HP, Dek. Nanti konslet HP Bapak gitu. Kéné langsung nyemak jang HP ini. Otak Bapak konslet gitu ya. Ni jani kéwang urip ngap. Ajan, Bu. Aduh, melén ni jani jak pidan ngap. Maksudnya? Iya, iya, ni pidan aluh ngurin. Yén jani? Yén jani kéweh ngurin, apa penyebabné? Apa? Karena nini jani jarang kena puas. Oh, pengaruh tuh. Iya, yén pidan, nah, nini pidan aman papang puas né dakén mung lingsir mung. Yén pidan paling bawa panahné tipat misi kacang tuh. Apa aja tuh ya dia né, jan. Cang begitu mémén jan. Né bel, jan bel. Padahal mémén 3 hari sing misi kacang. Pidan tuh usut-usut tuh panahné. Né usut-usut tuh bohong né. Nah, dini né, ané madan, apa adané, kelembutan seorang anu anak-anak to. Aduh, cing boh cicing dija usam ci. Iya. Uling tengep nang usam. Tapi cicing itu memang seken tuh. Tadi gitu? Cicing pidan tuh kan nasi mapakpak raga makan. Hah? Tongosé cicing di samping. Hah? Suba suud makan, dadaran terakhir tuh besepahan bang cicing. Bang cicing, makan cicing boh. Makanya kita panah pidan bapak nasi tujuannya kayak bang ya nyak boh. Makanya jani ada ibu-ibu sai menceng tuh caranya gampang. Engkén? Cuma kuren ci uyut, kuren cang sai uyut. Hah? Pidan kuren cang uyut. Banyak ya bolos ini caranya. Di pas pulesnya kecuin bungutnya. Pas sedang ngerok ini pedang. Angkala zaman pidan kadi rasa ngeboh cicing tuh puas anggon. Angkala lingsir pidan iki ngoré. Iki. Ade, yén ngeboh cicing galak dom lain. Cara pertama delik mata. Delik mata. Mu puas é. Mu puas é. Celak bungsat deh. Begitu. Oh, langsung kewale bu cicing nih ngongkong tuh. Hei, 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 hei. Asal dia ngongkong, alé kayak plak, plak. Misi ketap-ketap gitu. Nunas panugrahan Ibu Pertiwi. Kang ngecuin cicing nunas panugrahan. Ini kadén cicing itu. Ini cicing itu. Sang Hyang Scooby Doo. Seken nak cing naik. Makanya jadi ngecuh cicing pas ngongkong. Ayo, ayo, kang ngambun deh. Oh. Kecuh nah jadi. Cuh, gitu. Yén asal mencelep buat ci ke bungut cicing je buktiang nyén jang. Pasti boh. Pasti boh. Oh. Tapi ada idé ja besik. Idé. Da bes pak ci ngecuh cicing. Ada gitu. Tondén ci makecuh bungut ci dikeworo. Cang matakon. Engkén? Pang kuda ci pelih ngecuin bungut cicing. Tadi tawang ci. Samrak bungut ci. Cang mau nyoba teori ci. Engkén? Cang kundangan so Anton. Hah? Jadi oh, dia rumah dah. Di gang anggrek. Ah. Mencelep cang di muka umah, cang di muka umah ci becak ini. Ah, opel jo. Hah? Pesu nanang ci. Ané bokné samah tuh. Bé bokné samah, nah lengar, orang ci samah nya gaul ci bungut ci nya. Ini nanang ci. Woi, ngap, jatau. Kundangan so Anton. Woi, né jauh tore baca itu gang sebenarnya sebetul tadi. Nah, nah, tuh wale munyin cai. Né, né jang, né jang, né jang. Tompel jo, jalak ko maro badong ora lalai gitu. Nah, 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 nah. Mbé dini kedék nah masih ci. Sing nawa munyiné patuh masih. Maro jam takon dija ngejah. Ditau, ditau. Ditau, ngono ditau. Nah, munyi mirip-mirip tuh. Mirip, semua mirip. Cang, cang boleh semotor di muka umah ci. Bener gitu? Jalan, cang kamu péh tak sembeng. Cicing liu. Cén orang ada cicing gitu, mau mencelep cang selalu cicing. Masa? Mau mencelep cang ati setengah gang tuh, mau cok di ngocok. Eh? Nih, keturah, Cang. Udah ada cicing. Oh, dua, telu. Dasau. Dua. Cicing ada dua. Plai apa dah, Bon, eh? Ingat cang munyin sini. Engkén? Mu pasé. Ah, mu buat lé mata, eh. Lé mata. Celak bungsat, eh. Nah, pas meke nyelak bungsat tuh sing idang. Ada sing idang? Mau baju kaos paling menyeluk gini. Mau dijual kali bungsat. Sing mau mak-makang, meken mau balik, cewek-cewek mau kundangan. Mengkén? Gek, gek sini bungsat, gek. Waduh, celak, Cing. Yo lagi celak, cang tampok angel di mancang. Hah? Beten bungsat nih bakal celak. Oke, gek. Jek cewek tuh kaing-kaing, Cing. Engkén? Cicingnya ngoyong kene cewek tuh. Cicing engkén? Cicing. Tapi cicing di Bali diseken. Ada gitu. Cicing nak Bali tuh tadi kan cicing di Bali. Engkén? Ih, ini ngoré kucit nih pesu. Eh, nyén sing ngoré pesu? Sing ada anak ini. Lekar berdua. Oh, mik ini di tengah dagé tuh besuun. Oh, mik di tengah dagé. Adi mik tengah sing ngudiang nih. Ini anu, oren panitia. Panitia kan? Lekar 22. Masangi 18. Mau petik sembilan. Bener masalah nih, kan? Aja, ya siapa mau petik? Hah? Pindah, pindah. Pindah nih. Nih, ini kan. Bawa mata samut. Penuh di tengah. Mau petik aja siapa? Mau masangi aja 18. Nyekah aja 22, masangi aja 18, mapetik aja sio. Banyak nih, madam. Ayo, berhubung. Kenapa? Sanggar nih sing banyak. Sanggar, sanggar nih ada payuk, payuk berumpung. Misi arak kok. Oh. Ya, cuma kan payuk berumpung misi berem. Tumben, tumben tepuk penabuh berik-berik. Sing nang kita medahar, eh. Eh, ada nah, ada baha bubuh mani, dia nak tekor sesep. Sing, sing tuh pikir cang. Engkén? Nu ada gong besi ini gitu pikir cang. Ye, jangan pernah melihat dari gong besinya, tapi lihatlah kreativitas dan kemauan mereka untuk melestarikan seni budaya Bali. Betul. Cang man, cang. Ada gitu, ada man, ada sing. Ada man, ada sing. Hah? Ada sing man, ada man sing. Ini bahasa Jimat sing, ini bahasa Jimat. Nah, matakon. Ada man, ada sing. Ada man, ada sing. Mana gitu? Ada sing man. Ah, sing man. Ada man sing. Itu bahasa Ci. Ada deh sing man. Ada si Dori ini saya ngerti. Yang ada man, ada sing ngerti. Pasti. Ada sing man, ngerti. Pasti. Ada man sing. Bukannya man, wong gitu maksudnya. Ini mana nyakit aja bungut ci. Bungut ci cenik, karena nyakit, Bang. Oh, jangan, jangan pikir nyakit. Eh, ya, Sugro. Apa ngaji yo bunyi? Ada sing man, ada man sing. Gitu sing maksudnya. Kéné matakon, sing man ci bah, man sing gitu maksudnya. Man. Ya, man. Sing. Man, man, cang urus. Kalau sing. Sing. Begitu. Lu lanang punya. Pak, lu cang kesembung. Kenapa? Cang cepok sih, cang kesembung, Bu. Halo, Man. Man. Man, man. Cang lagi sing deh. Ini buka nih, Pak, Bali saru di belakang. Ah, masih cang muni kan masih. Pesu uling dini nih, tekam, tekam, eh. Nah, nah, bareng, bareng, di sini, di sini. Di sini. Eh, di sini, di sini, Bu. Bisa ngelakai, Ci. Ampura. Yang ditu sing dadi to Indraloka, dini dadi Buta Kala, ampura. Cang, bocah kena negan apa, makarap. Yé, nah harus demen mapralina, udah bebrakan lepas, harus demen-demen. Iya, Ci seneng. Nyén to, Rina. Iya. Nyén. Lajin boyet nang yadnya, nah kéné mesti di Bali. Nawang ci di madan kéné niki jalan ci kalau ci sing nawang ci. Maksudnya kan? Iya, harus nawang, nah kok ketén kéné apa nak malu. Nah, keték orang ci sing bisa, Cak. Ya, apa? Bisa. Ingat. Satu, dua, tiga, empat. Sing kéto. Maksudnya ketekan yadnya nih. Nih, nggak nyekah, ngudiang nak malu. Ada ngulapan nunas ke Ida Betara Hyang Baruna. Bukan, udah apa malu? Sing ngulapan malu, eh. Apa? Mati malu. Oh, bener tuh, yén sing ada mati, ada ngabenan, nyén sekarang, Ci. Yén nyekah tuh sing ngawit uling mati, yén nak ngaben, baru ngawit uling mati. Oh, sing. Sing orang, Ci. Yén nak ngaben tuh mulai uli rencana. Apa liu nak mati nak rencana ngaben, sing ada nyén ngabenang. Sing mati malu ada. Sing ada mati. Hop. Malu mati malu apa hidup malu? Hidup malu. Hah? Ci? Hidup. Mati hidup. Hidup malu. Hidup malu. Hidup. Hidup malu. Siapa mati malu? Mati bisa. Mati. Mau mati engké, mau mati engké hidup kan? Dija ci kalau mati yang sing hidup malu. Nah, bener, mau mati. Kena ci malu lekat ci mau mati gitu. Sing. Tapi bener munyin sopirnya. Adi bener, oh ya bener. Nah, malu. Jadi saya konsisten sih. Nak mati malu. Hah? Mati malu. Sing ada dasar onyang hidup malu. Mati, mati malu. Iya, apa nang dasar? Hidup. Oh. Bisa ci ngalih. Hei, ci otak ci bos mengayal. Seken deh, seken. Apa seken iki? Seken tuh jumah nak kéto mikir ngaé-ngaé panak tuh kan banyak hidup panaké. Hah? Mati malu. Wow. Teko apa kurangnya? Hidup, hidup, Pak, hidup, Pak. Hidup ya. Sama kéné lo, kéné lo. Malu deh apa nih? Mati, hidup. Iki bagus nih, Jeng. Nih, kéné kangku gejor jumah. Iya. Tahu aja orang kok. Iya. Kak sebut lana. Awak juga kangku. Iya. Iya. Seragam sebenarnya. Iya. Ada yuk kita mau gigi. Ibu gigi sih. Benar. Angkal ada uling pengulapan. Pengulapan. Ulapan malu. Ulapan nunas Ida Hyang Baruna. Nah. Ayo di pasih nak ngulapin. Ih, pasih bersumber segala sesuatu. Yang gitu. Konyang dasar uling pasih. Ci uli pasih, cang uli pasih, ci pasih. Mulai, mulai lah jiganya cang kebangan, pasih dia. Maksudnya kan, maksudnya kan. Di pasih bidang kan nang ngaben terakhir ini jangan nyut. Oh, cang tukadé. Cang tukadé. Ada tukadé, ijo muara tukadé. Misi sing muara di tanggul, misi jembatan itu sing kita liwat ya. Ci, siapa sih? Mungkin. Siapa sih ya? Tanggul. Cang anu sih ya, Amsterdam. Amsterdam. Dam. Dam, oh, dam. Mungkin ya orang ci biar ditukar di dija muarane ke Pasih, ke Pasih nang mula apa nah di Pasih. Wes mula apa mara nah ditu ngajum sekah. Ngajum sekah. Kengken aja mana? Nah, ini Puspolingga, angkala nah ditu Puspolingga, ngwa dasar. Apa mangga tau? Tuh, bani madan don beringin. Oh, don beringin. Makanya jani cang matakon ke ci, cang matakon yang belum seket ci nawang tentang ni madan apa takonan ci? Cang matakon. Kenapa nane madan setiap ngabih ada nyekah misi ngaé damar kurung? Kenapa adane damar kurung? Nah, ini gede gitu takonan. Yang belum seket ci dua, ede yang kedua ci, ci Tabanan, ci Badung, ci Gianyar. Disaksikan oleh Ida Sulinggih. Nah, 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 nah. Nah, nah, kene, kene. Kenapa madan damar kurung? Kenapa? Karena iyo pinaka api kal ngateh pajalan atmane ke swarga. Pas, pas ruwet. Pas ruwet. Bintang kukus pajalane kaler. Tadi. Bos liu. Kenapa adane damar kurung? Kenapa? Karena di tengah ini misi damar. Adane damar kurung, tegareng siap janji, siap kurung. Polos. Begitu. Ngudiang nadi nyekah misi ngangge don bingin. Bingin madan kayu kalpawriksa. Hah? Konsep bhur buah suah ada di pertiwi, ada di akasa, ada di gumi nih. Bas ruwet. Bas ruwet. Ruwet iki, Mas. Kenapa nadi nyekah ngangge don bingin? Kenapa? Karena don bingin ini tegeh. Angkala anget. Yen enep ngempoh. Yen cang matakon, yen jumah ci nak nyekah misi ngangge don bingin. Ngau. Apa anggon ngangge don bingin? Juan. Lih. Apa? Juan jak arit. Yen juan ke ngotek adane. Nah. Kenapa? Kena ngangge don bingin tuh mau datang sama tiga. Jelas, karena tiga ada simbol pertiwi. Pas ruwet sih, pas ruwet. Menjadi apa? Yang spring bed yang ngobas mahal. Eh, saya menurut Ci, ini kenapa nanti mati mekaput di depan kasau? Kasau simbol ane madan wit, wit kangin, kangin petak. Kenapa mekaput ben kasau? Karena yang biu ngocik ada sumping. Kenapa nak di ngringkes tuh keluarga manusang? Iya, karena apa ada hubungan darah. Sing. Engken. Nah, sing, karena ya sing bisa manus kedidian. Ya, yang bisa manus kedidian ke kolam ya. Nah, jangan jadi pada kolam. Engken. Kenapa ke setro tuh tegane? Ya jelas, karena ya mau mati. Sing. Engken. Karena ya sing kita mau jalan. Cang matakon, di kengken manusa paling liu ngelah batis. Ih. Ijo tuh manusa paling liu ngelah batis, ngelah batis dua kan. Sing ada nuk. Tadi gitu. Kan lawan di mati liu ngelah batis, baru lekan ngelah batis papat. Tadi papat? Papat lima ada dua megang. Wah, iya nih jumah cang di lekad kudus lah batis. Tadi kudus? Batis kak nih, batis mbah nih, batis cang dadu, batis turunan. Tuh aja. Sing, sing, sing. Salah itu, salah, salah. Papat batis. Lekad sing mungkin nyidang megahan. Iya, lekad ke memen, ya udah langsung ini. Makanya dokter balik, ijo kucit. Bukan kucit, iya kucit, papat batisnya. Maksud sih ngorco apa nih? Manusa lekad malu papat batis. Hut, papat? Suba geleh dah dua mau batis. Adi suba ngelihang, eh? Mau ngelih mau jalan, ya dah, raga. Di suba tua, eh? Telu mau batis. Adi bisa. Misi tungkat, misi. Boleh gitu? Mati lantas, eh. Jumah cang, di jumah cang suba tua papat batis. Adi gitu? Adi gitu? Lumpur. Sing ada lumpur kene. Ada lumpur angko si roda, ada nih. Lumpur dah masuk. Sing gitu. Boleh gitu? Maro di mati ya, liu batis. Adi liu? Liu nyama brayo negana raga, ngabuk ane madan setro, makane liu batis nih. Oke. Idang ci bedik batis nih, nyama brayo, eh. Engken. Idang ci mesin. Cang ugan cang. Tergantung. Sing mah gantung, tekan biasa, eh. Cang ugan, ugan. Cang, wah, kidang, eh. Ugan bapan. Pan iya, oke, tua tuh munyin, eh. Ugan bapan cang mati, papat batis nih. Adi papat, di? Batis pepaga tuh, oke, meragatan. Pepaga tuh misi kan batis papat tuh, kan, makana Bali pidan ngelah papat. Papat, ini kan ya kuda. Ya papat. Man batisnya kuda. Kudus. Man pat, bang, pat. 16. Adi liu tadi nih. Iya, si Adi kalian. Pat, pat. Jelema apa batis papat? Ini masuk, ini sisi ngerti. Ini kan, ini dua, ini dua. Nah, coba, Ci. Eh, Jani to yan nak ka sétra, iya, perlu sing ci batis iya ngerti liu. Sing aja ngomong mati, karena ya sing ngelah rerama mati. Maksud sing kéné? Yén cang jaji kan ngerti. Maksudnya? Memang setia kawan ya, kesetiaan. Maksud dia? Yén setia ragané sing ada ngalang setia raga jak telu né. Benar. Tadi kita nih. Iya, coba aja pikir Covid, zaman Covid, cang kena Covid, Wiwit pemain keyboard kena Covid, Sokir kena Covid, benar. Ci sing. Oh. Bu sing setia to. Mati lah, ada salah satu keraman cang. Udah tuh berada nggih, syukur ya. Tuh nggih, ayo tuh nggih. Nggih, suksma sampun muput sajeroning yadnya. Yes. Itu ada amat hebat, suasana itu. Kéné kada menyala. Anggo, anggo batis. Mula nasi medar. Ah, gitu. Nah, nah. Umur 18 silakan berangkat ke surga Nirwana Resort. Boleh ada gini, kan? Mati lah ada satu keluarga cangé, bapan cangé mati. Hah? Bapan Wiwit das mati. Bapan Sokir das. Tuh. Eh, terus. Bénjang wénten lunga to. Wénten ten mendaging bontos atuh. Cek bagenep ngitung ci plajen mangké yang wénten nunas atuh nggih. Ingat yang nunas ica wénten. Gusti Ayu itu. Ingat, ingat terus. Nawi wénten ring griya kekaryan atuh. Ya, betul. Nyén nah. Ayo, nunas, nunas. Cici mesebeng. Mah masalah aja nggih. Apa lah ada masalah itu? Nih, bapan cang bo mati, bapan Wiwit mati, bapan Sokir mati, bapan ci kan sing. Kena ci kan? Mun ci setia kawan ci, Cok. Maksud ci nanang, Cok, ora ci mati gitu? Sing, cang mati. Eh, apa sekayang ci ngurus reraman, cai? Kén ban ci di apa reraman, Cok, ora ci mati? Lajian macam ini, Bu. Ini si jangan menyambung, ci sing ngerti menyambung. Lajian, apa? Mun bapané. Siap. Mah iya, ilon ci lagi. Itu bapan. Siap. Cang matakon. Siap. Matakon. Nama ya, lo ci gelar-gelur nih. Ini sih gelar-gelur. Weh, udah nih. Untung saja nih. Lah ngerti aja mau ini di Karang Nyum. Mana luwung persatuan nih, Cok. Gelar-gelur. Kok dawang luwung, luwung naik. Bener weh, Ci, Cok. Lah kan salah tampi. Iki sing salah tampi. Rerama dia mati, iki sing salah tampi. Ané salah tampi, Ci. Ané bener, Ci, kalau boci. Oh, dija kalau boci. Sih, mau banten mau kutang di sini. Nggih, nggih. Nggih, nggih, mi ratu awak Pak Berang ini nggak apa. Ané paling bahat apa? Lah, bu, nyuh nyuluh. Ené, mana jadi? Ila ayu. Bo, bo. Oh. Si lemah lengah dong. Nanang di bawah deh mati. Ada sing cuma takon. Nah, itu sing kena ya. Engkén. Makanya orang cang, papan suba sampai mati. Bedawang, Jang. Papan sengap suba mati. Pang, bo. Papan nas itu suba masih mati. Kasing ramang. Papan cingkén. Tidak mati gitu. Wah. Ini maksud cerita kon. Papan cingkén. Sehat, papan jaé? Sehat. Segar? Nah, si Con ada yang udah berkaro. Lantang duwuh, tiga yusa, Bapak. Kéto nah di nyama belajar macam bojog ireng, Ibu. Cang. Belajar macam lemah nah. Cang. Kéné secara ci menyama yang benar nih, ci menyama ngerasa ci menyama jajan. Apa kuat aja ci, jen apa kuat ci cang, jen. Oke. Tahu dalam menyama doang, jen. Misi. Yang benar nih ci, ya lu bapak ci mati, benar nih ci ngerti, cang lah bapak. Bapak ci tadi yang mesti bapak. Oh, iya. Tahu dalam menyama. Ya lu sing lah bapak. Bapak cang bapak. Iya, cang ya lu sing lah. Mimi. Mimi yang sudah di ngomong Mimi itu ada sayang. Aku sayang. Hau. Lain malu. Engkén. Kurang cingkén. Tadi yang mau Apa sih sayang? Kurang cai. Ada si piala bergilir kurang cai. Wah, Ci. Orang, Ci, dia. Maksud, Ci? Orang. Orang engkén. Nah, ayo, jangan orang apa, jangan. Nah, jangan Ci suba. Marok bingung. Baru bener engkén maksud, Ci? Neng, ordo aja, jangan. Salah tampi. Ci Beno. Jangan bang Beno, Mas, eh. Ci bareng-bareng. Engkén, bareng. Saya sangat dong, sangat dong. Ah, bo. Sing ngabenang bapak, bo pendo ke griya. Benar kan, ngaben anu suatu nyekah. Nyekah. Suatu nyekah mulih, bo. Suatu nyekah langsung kaceh, rasa gitu. Mekah, tuh. Mekah. Hah? Nah, gitu. Restu, Pak Jokowi. Rajin, bo. Makanya tuh. Betul. Tuh, nak misi né madan ngajum sekah. Ngajum sekah. Suud nak ngajum sekah, mara nak ngaskara. Ngaskara. Sucianga Puspalingga. Man. Bo masuciang Puspalingga, mara ada Narpano. Narpano. Narpano sekah. Narpano tuh ngatur raga né madan sesodan. Sesodan. Apa ngidang atur ditu soda, wéh? Oh, ada nak ngaturang pizza. Ngenah dong. Aduh, aduh, ben nak pidan jumah cangé nak truna sing nu gitu. Jok kéné Dunkin Donat, Abang. Oh. Makanya ditu nak Narpano ngatur nak soda. Soda. Oh iya, suud Narpano mara, jalan né mara tuh. Apa tuh? Adané mapralina. Pralina. Sekondén tuh ada misi masangih tuh dija, Ngoyong? Iya, yén masangih tuh, yén ada nang orang natak tis. Natak tis. Ada nang orang nyurut ayu. Ma. Anggal nang masangih tuh, yén alih undangné adané potong gigi. Gigi. Oh, patut tuh. Patut. Oh, seken dong. Ih, sing nawang ngono, Cik. Eh, belajar, boy. Kemang otak, Cik, lemo, deh. Sing tuh maksud cang matakon, adi biasa jadi Bali upacara potong gigi. Potong gigi itu mau masangih, mau pantas. Aduh. Cek cang matakon, yén nak nyangih itu pang engkén? Lu masih nawang apa? Eh, dia belum ke kan doyan. Nah, ada, Bo. Nak nyangih itu pang engkén? Nyangih itu pang mangan. Yén nak motong? Motong itu pang bawak. Oh, patut tuh. Sing. Nah, ini bocah sing ngerti sebenarnya upacara potong gigi. Nah, maksudnya gini nih. Nak lekad bo macaling, adi gedap caling naké. Berarti kan sing lemo macaling nu. Engkén asa cita. Potongnya masangih maksudnya. Yén nak motong tuh nganggon gunting, makala ada mapetik. Yén nak masangih nganggon kikir. Pang nyak mangan. Men liu nak Bali jani gedap caling nih, ya meli caling ke beringkit kan nganggon kalung. Lah usan dah jani paling tuh caling. Jadi yuk. Ternyata timpal apa mat ternyata calingnya. Itu nama ceki dong. Makanya di Bali itu nak liu, nak keliru-keliru. Nah, sing orang pelih, yang pelih orang keliru. Yén jumah cangé nak masangih itu nak sangih pang nyak semakin lanying caling. Oh. Kok sing potong gigi nah nih? Sing tuh ngudiang caling gedap iraga di jelema Bali gedap calingnya puntul bungut itu. Oh gitu. Makanya sing indah gitu. Dengan enak. Mat sing indah nih. Ternyata caling sing puntul. Apa? Ah, kikirnya puntul sing indah sih. Adi bisa gitu? Mat puntul saja kikir. Engkén mangan caling. Makanya nak masa, nah makanya tuh sangih itu biar kikir puntul secara simbolisasi. Man. Sangih pang nyak mangan apa ané ayeng? Apa? Apa dong? Onyo sarwa macaling ayeng. Ada rangda macaling apa sih? Caling. Lain tepuk rangda potong gigi. Eh. Makanya seané nyangih itu apa adané? Sangih. Sangih. Tukang ngaé betara, tukang ngaé tapel, an ngaé tukang tapel masih madan sangih. Sangih. Oh, ditu guna nak nyangih, makanya pidan ada satu nih. Engkén? Gumi Jawa kelawan gumi Bali kelawan gumi Kalimantan disebut dengan Nuswantoro. Nuswantoro. Nusa Antara. Nusa Antara. Bali Dwipa, Jambu Dwipa, Swarna Dwipa. Mengkén? Karamaan, karasian, karatuan. Karamaan di Bali disebut dengan konsep pakraman. Pakraman. Karatuan ané madan, karamaan, karasian disebut dengan di Jawa, Hah? Disebut dengan Raja Resi Sang Maha Resi. Resi. Karatuan di Kalimantan disebut dengan kedaton. Kedaton. Mekelo-mekelo dadi datuk. Datuk. Penjajah teka di Indonesia sing ngidang ngalahang nak Jawa. Hah? Karena hebat. Hebat. Makanya pang sing nu nak Jawa tuh hebat. Ada ajaran baru gedap lah muncul anu nih. Ada tradisi masunat. Masunat. Di Bali pang sing sidi nak Bali pang sing mangan nu apa ucap ngisi keris, ucap keris bisa hilang. Oh. Ngisi tumbak, ucap tumbak bisa makeber. Pidan orang bisa makeber. Saja tuh. Kak di Karangnyung, ini di Jakarta ngenah makeber menék Lion Air. Udah lén dong. Bos joh nah, di Karangnyung kan di nyelati nya, kan sangkan. Bos joh Jakarta. Betul gitu? Oh. Begitu nak Bali gedap caling nih. Oh, caling nih gedap. Caling tep gaénangé satua. Engkén dong? Ada di ané madan Kala Pati Tatua yang sudah mengalami revisi-revisi beberapa kali. Oh. Mana pidan nak masangih, buku ada masangih, telu proses nih. Apa? Mapandes. Mapandes. Melalui proses makekep, macelep di gedongé, panesang malu. Mapandes malu. No. Bener gitu? Mara matatah. Matatah, eh? Tata ben sastra jangin aksara di gigin. Oh. Nomor telu urusan. Mara kemudian masangih-sangih pang nyak mangan waluya kadi tatin kembang. Angkala puja misi gitu. Misi gitu. Tuh madan masangih. Oh. Oh. Sangkal sing dadi orang raosan potong gigi. Potong gigi. Karena dulu proses daripada Bin besik seken mula sangging itu harus paham. Paham, ya? Harus sanggih, makanya sekondén nak cenik masanggih, bang pemahaman. Pemahaman, ya? Bahwa masanggih nika bukan potong gigi sing ngaé rata, tetapi pang nyak mangan. Angkal nak pidan maksud masanggih itu oleh kejengit. Kejengit. Makanya nak kejengit pidan engkén. Engkén. Oh, ngedéng caling. Iya, ngedéng caling. Iya, jadi ngejengit kan mau balik. Engkén. Ba rata, ba rata. Rata ba medung karangan né, medung, medung cari, né ngedung tegal gitu, ba nak ba rata nya. Oh, gitu. Asal ba sing rata masogsag ba gitu. Yén pidan ba aéng, ba aéng, sing bani makanya asal ba menak pekak né Tompel tuun ke banjar di Buda Ireng, hah? Sing ada bani masaut. Karena mangan. Nanang cek itu, Bob, tapi masanggih rata. Tapi siap nang, ah. Adi gitu. Mara kané tuun nanang cek ke banjar, atau sing bani ngomong. Adi sing ada. Sing ada nyén, Ben. Yo, kan di dia kan ada sing ada ngomong. Gitu, makanya iraga. Pang iraga nawang suksman ané madan proses iraga né. Oh. Nah, makanya misi das mesem ayut. Mesem ayut, maikat bantri datu, misi pis bolong. Pis bolong, satmaka simbol panca datu. Panca datu. Manusa misi pedagingan. Angkal nak pidan kadi rasa suud masanggih ada sing mani ngedéng gigi. Jani nak malik kata, "Eh, udah bagus gigiku," gitu. Yén pidan nak masanggih nongosin nak sing bang. Ilo-ilo udah jani mula liu udah gitu. Pidan nak beling ke bengo. Angkal dia narangin, ih celepuk narang. Iya kan? Puk, puk, puk. Kéné pun api sago nyén, ya beling ngidam né. Pidan nak mamitra ngetarang sing ma-WhatsApp ngetarang. Nyén. Toké ngetarang. Engkén. Asal nak mamitra di kamaré toké mamunyi. Engkén. Bedet-bedet. Bedet-bedet. Bang Pop. Bang Pop. Bin Pop. Makanya gitu. Gitu. Makanya nak orang cara pidan tuh nak kadi tarang ya, nu jani sing. Jani nak beling bani ngedéng pasang. Kayang pungsed nih foto. Jiping pangdo ya titiang ten melarang ten, ten juari nak ragane madué, tapi ilo-ilo dahat. Patut cara nak ngayadan, pang kuda nak lekad di guminé. Ah. Pang cepok. Mula pang cepok. Pang cepok, pang kuda. Pang pitu nak lekad. Ya jago aja ci udah mau orang ci lekad pang pitu. Kena ada mémén ci lekad, mana ada mémén ci apa lekad, mémén ci apa, pang pitu gitu. Sing gitu maksudnya pang pitu proses lekad di Bali. Engkén to. Besik lekad ulin di kama bang kelawan kama petak terjadi proses pembuahan. Hah? Setelah terbentuk di dalam tubuh tuh lengkap, umur 7 bulan gaén upacara lekad simalu madan magedong-gedongan. Oh, gedong-gedong tuh, Bo, di lahir. Oh, Bo, ada gedong. Lekad kedua lahir dari rahim méméné, plus gaén upacara dapetan. Dapetan mara adané cening. Cening. Enceh ané ning. Sing ada gaén adan. Sekondén kepus pungsed tutup kamuan sekondén nganggon linting de telu madan mapungu-pungu, gaén lekad ané nomor telu. Au. Maupacara matelu bulanan. Matelu bulanan. Isi linting de telu. Linting de telu. Satmaka ané madan genitri. Genitri. Tiga api yang menjadi saksi. Né dan genitri, Yan. Wah, lemah-lengah, Ci. Iya, iya, lengah. Né adané genitri. Lajén bo dari lebo. Tuh, adané rudraksa lengeh. Ada, Ci, lengeh aja dua. Ini lengeh aja orang, Ci. Kalung ada. Kalung ada, ada kalung. Iya, di bawah kalung. Jadi kupingnya. Ini anting-anting. Yang di limo, eh? Bungkung. Yang di limo ini gelang. Itu kok rudraksa. Genitri, kalung, kalung. Nah, nah, cang boleh, nah. Oh, genitri dah nih. Makanya tiga api genitri kesaksi berani ngodeng konsep bhur buah suah. Oh. Di melik ada kaget nak melik di matelu bulanan tu betebus. Oh, tebus itu. Ada melik di toya, tebus di yéh. Yéh. Ada melik di api, tebus di pemuunan utawi di pohon. Pohon. Ada melik di angin, tebus di pempatan di lebuh. Yan malu ngap, adi ada unduk bisa melik gitu. Nak melik tu. Melik tu karena matané sing nyak ngidam. Tu nelik. Oh, nelik tu. Melik tu ada macam-macam. Engkén. Ada melik apit wangké berdasarkan kelahiran. Oh. Ada melik sanan empagan. Oh. Ada melik ceciren. Ceciren. Oh, iya, oke. Engkén. Yang kéné lu né bin 2 tahun melinggih sama. Cang bemediksa bin 2 tahun, tapi ci abenang cang malu. Yé, yén dot aben grup harus bareng-bareng. Men harus mediksa, harus bareng-bareng. Yo, malu clear. Nah, nah, silakan, jangan mau. Cara jani celok kontong emas. Bocah peno mediksa. Masa? Ah, di kampus, S1 bu, S2 bu, dua kali. Ayo, ngambil jebok, S3. Diksa itu bahasa saya. Diksa, wisuda. Wisuda. Nah, badané ngaskara. Ngaskara. Patuh cara layoné tondén mengaskara sing dadi menék ketumpang salu. Sing dadi tumpang salu. Ngaskara nah malu. Heeh. Mangkala menék tumpang salu serondén ngaskara ada ngajum kajang. Ngajum kajang. Taen pang telu ta artiné ikhlas sang. Sang ané mané lepas. Lepas. Taen pang telu. Oh. Yang ngreka kajang bén lén ngasung né jaum. Ya. Pang rajut ya pang mabentuk ya. Oke. Ditu bareng uling ané madan méméné, nanangné, nyamané, panakné, cucuné konyang gila. Nyén jané ajak masalah dini keikhlasan dipentingkan. Ah. Mémé bareng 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 ini kajangé mana mémé jemak jemak jonyo. Oh nyoba kéné nyaup benang. Oh, nyait. Nyait. Oh, itu madan itu. Ngaskara pisan. Ah. Oh. Bener gitu. Lekad ané nomor 4. Nomor 4. Lahir dari proses anak-anak menjadi dewasa, remaja. Remaja. Kéné upacara ngerajaswala, kerawan ngerajasinga. Nah, apa kadang-kadang menjadi pertanyaan. Engger. Kenapa ané ngeluh rajaswala, ané muani rajasinga? Kenapa ané ngeluh tuh sing raja macan? Raja macan, raja singa, rajaswala. Kenapa? Nah, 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 nah. Boleh raja kali bang lah, eh. Kenapa ngerajaswala? Setelah upacara itu suba dadi sual. Sual, sual. Beci sih ngorit. Nah, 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 nah. Sing sing tepuk sing tawang, sing. Sing sing tawang, cang. Itu apa makanya disebut ngerajaswala nih lo? Karena kasuala. Sewala. Sewala. Sewa. Lo, lo. Pelayanan. Oh. Karena nih lo akan memberikan pelayanan, oke, memberikan sewanem. Sewanem. Singané satmaka wibawa. Wibawa. Makanya ini simbol sewa, sewa pelayanan. Nyén memberikan pelayanan paling utama di gumi ini. Nyén. Pertiwi. Oh. Encehin ci sing kéngkén. Sing kéngkén. Jejeg ci sing kéngkén. Pada cara yadnya jadi. Pada nak luh pinaka pertiwi. Oh. Angkal tau, lahir berikut nih. Lahir yang kelima dari proses remaja menjadi dewasa, kayak upacara masangih. Oh. Lahir keenam. Lahir dari remaja dewasa menjadi orang tua, kayak upacara nganten. Lahir ketujuh. Lahir dari proses kehidupan menjadi kematian, makanya ada nyekah. Nyekah, angkala mengembalikan unsur panca maha buta menjadi unsur panca tan matra. Énggal cikal madiksa yén kéné. Nah, yang boci kabéh. Nah, nak mula gitu. Ada ané madan sabda tan matra. Wayu tan matra. Separsa tan matra. Ganda tan Rupa tan matra. Mata tan matra. Ganda tan matra. Ganda tan matra itu benih bau. Bau. Ada ané madan rupa tan matra benih penglihatan. Benih penglihatan. Sparsa tan matra benih sentuhan. Sentuhan. Ada ané madan sabda tan matra ané benih suara. Suara. Ada ané madan rasa tan matra benih rasa. Makanya dija ja ada sétra, sai mabo miik, sai mabo pengit, sai mabo nak matunuan, ditu kasengguh ané madan sétra Gandamayu. Oh, Gandamayu to. Wah, ini suba rauh. Loh, kembung. Misi liku nih. Ini lah, baru orang aja lu langsung lain-lain. Nah, jani tugas iragané mai ngibur. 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 Magending. Tapi Bang. Jani magending. Cang nak nyeh cang tau ke besik. Mungkin. Ida dané sang sami né kayun budal ngorang eh. Pang ten nyejak telu kan yang. Sing, yang kanti cang. Yang ora nongol. Tenang, tenang, tenang. Engkén. Yang kanti kaliné jekal jemak sekané besik. Cang ugané begitu kejadian jumah. Iya, gitu. Ora nopéng alih cang mulih, ngap, dija né, kira telepon malu. Jumah beli to. Eh, ini cek repot saja wak men nyamot ini. Nopéng kang né jumah nah. Ah, sing misi uleman. Nah, misi uleman kena cek cepot. Hah? Kemo cang semengan, mereka semengan yang itu didian ngaba katung, didian ngaba tas, didian nyopir. Saya ada barang kan? Saya ada marengin. Pade katung, ngap, sibuk no awak mesuang, suang ke didian. Didian mesuang. Dija cang igel nih Pade. Nah, dija cang tongos sini ngawang igel, penabuh nyén. Nah, nah, kaset anggo gitu. Iya. Iya. Siapa gitu nih? Wih, gedé basang cangé negak, cang betén tongos sekah itu. Oh, Pade, ada yang apa iya? Noyong, noyong, noyong lu. Pang pat cang urin jelema, pang pat iya sing teka. Apa ada gitu? Dé basang tuna, apa lé? Tapel tuna, tapel jemak, sekahé besik celepang di katungé. Pasang tapel terakhir, bo. Keluarga Wayan Sotring mriki gitu. Sing ada lé ada pojok. Nyén tuh. Anang aja tuh. Ini jumah cangé ada Wayan Sotring, ada mana sih Nyoman Sotring. Jumah cang Wayan Sotring. Jumah cang biasanya hidup-hidup nih beda. Serongkeng udah. Nah, dadi sing majinan kéto ngap. Oh, sing dadi, raga nama kali jani, né badan raga miasa. Nah, ngayah. Oh. Angkala nah ngayah, terus cén ané madan rasa ngayah, tulus ikhlas. Tulus ikhlas. Patuh cara mayatnya, agung ikanang upakara, yén tan tulus ikanang idep, yata kinaran kuéh ribit tan tinolih. Pak Agung ja ngaé upakara yén sing. Gauk ja bungut Pak Agung. Sing gedé ja yatnya, gedé ja upakara, yén sing dasar mah tulus ikhlas, yang makejang, sing ada gunané mayatnya. Oh, kéto. Angkala mayatnya dah apa malu? Keneh malu. Keneh. Angkala nang kéngkén, angkala kéngkén ria yatnya né melah. Kéngkén to. Babat dasarné. Apa sih? Ada kemauan. Kemauan. Benyet keneh pertama. Benar. Yén ba ada kemauan, mara ada kedua. Apa? Kemampuan ngelah pis apa sing. Nomor telu. Ada né madan situasi dan kondisi, ba patuh itung aja onyang apa sing. Nomor empat, lantas. Ada ngandut né madan sastra. Sastra. Pang sing raga ulah laku nglaksanang panyekahang nak ngudiang kadén sing tawang. Ya. Yén apa isin banten sing tawang. Cuma ya kalau ngudiang yang penting pragat. Macang mangku ten, semua mantra yén ngaé banten. Tadi gitu. Nak langsung banten misi mantra. Maksudnya nggih? Canang misi mantra, wong, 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 wong. Sing perlu jangin mantra, bebo langsung wong, wong, wong. Wong, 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 nem wong, tum wong, nem misi wong, tum wong, nem masih wong, masih wong. Tuh, bantenné nak bo masih mulai kéné. Apa tuh? Nilai agamané tinggi. Apa? Tuhan. Ah, sing Tuhan tetep. Aget sesariné 50 legi, makanya demen cang ngayab. Lah, bocang ukun ngayabang sang cap ci dadi koordinator. Oh, cika, mau dumun naik. Padha mus lain ah. Tadi sing gitu. Nah, menghibur. Nah, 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 nah. Hibur, hibur. Bagaimana pentolih, Ci? Sing, mata ledang. Nak, maaf, gitu percaya mata, ah. Enggak. Cuma nulah ngalung-luung. Yén bes terus kéné usah mata masih kawan. Sing dadi kéto mata kurang jenis mata kéngkén gitu. Kéngkén. Mata keranjang. Sing ada. Aja keranjang apa mata? Keranjang apa mata? Dija ada keranjang mata. Keranjang tu boy ida pengora. Kenapa nak iraga orang mata keranjang? Kenapa? Bes liu ngaba mata to tolih, ni tolih cara keranjang tu tekep nak hari-hari nak misi keranjang tu. Tu matané liu, pang liu ada nyaga, kéngkén hari-hari ni pang menjaga. Oh, sapa malah? Nah, nah, ci kan bemerakat. Iya, boleh, boleh. Menjaga. Nah, nah, nah. Adi asané cara ci ngayah dija, saling selelek di sakané. Nah, ada iya, ada. Nah, kalian jadi SMP gitu, Bo. SD. Nah, jadi main, jadi main. Ah, kalau, kalau. Kalau, kalau. Amu, au, bu, au. Bu, bu. Cepat, si Bayu mageneng apa sing? Nah, nah, jadi mageneng, Mas, mageneng, Mas. Malah masih gaé keyboard itu lah, adi ngaba keyboard. Oh. Tuni nopéng besing ya milu nasi man. Nasi man, lagi pis. Si mau foto apa di sini? Tuh man ngané. Begini. Hai, misi sih cik mau nak bawa bungut cik misi mi. Ya, jong jang mai bian. Lengah aja, Cang. Nah, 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 nah. Ini kan ngomong mendingan aja. Iya, sayang. Mas, kamu dengar hatiku? Hatiku. Suaraku, maksudnya. Suara hatiku. Nah, nah, nah. Oke, lagu Bu, iya. Iya, ke kijo, Bu. Bu, ijo. Bu, ke kijo. Iya, ke kijo. Bu, ijo. Bu, ijo. Iya, iya, iya. Ya, mulai tuh magendeng kayak gini, Nin. Botak nih ngoyong, halo. Kowe nggak bawa tas cenik sih. Iya, tak biar jadi oda-oda kan ci sing gaul kan nih. Mara buka tas. Luung-luung tas. Mara buka tas nih mako isiné. Tapi kan gaul. Gaul mulu zaman. Mau passion ada. Bang, nak pang, pang, pang mekelo aja. Nah. Nak perlu gitu ada wanyi. Nah, nah, nah. Nah, nah. Gendeng kan, Ci? Oke, Mas, aku beli. Odah nu mesti cocok ja, Ci. Mara ci orang magendeng balap kauh ragan. Ini odah apa kayaknya orang soké tahu. Raga anak kok kiap sebenarnya. Nyén dua ni sing kiap ibu ni mara kiap. Ai nulinggah ni mara wah. Paling sing 44 ada 50 ada di Nino Ngoyong. Nah. Nah, sekarang. Pokoknya dia ci berpikir cak kuda yang balik yang penting. Ayo. Gitu sing nang milu raga. Nah, gitu nang biana. Nah, yang penting, nah, yang penting. Lo nyén ganti belian sing kaya. Minyemin mepecuk bungut kuren aja. Yé, ada truna lapuk di tu sih. Dan bawa bantuan cang sing pesu. Dah, ben orang. Cuk, tulungin aja, Cuk. Oke, semua lagu malam ini. Cuk, tulung, Cuk, yo nulung imbang sing indang. Nak yo nganten sing, nak langsung aben. Nah, suba kéné rencana kan nganten. Bo Nanang né bo nganten lebihan, ya sing. Da kétoan, nunas icang, nganten Juna. Da iya kétoan. Bukan uga nénén bo ngorang ya jajang. Engké payu nganten cang nu ngaé balé beli, oh ngejang, oh ngejang sekah gitu ya. Sing ngigel, boy. Ya, kata, nak. Sing ngigel di magending. Magending, magending, Mas. Yang ngigel sing, magending sing. Hah? Cek, aluh aja hidup, yo. Jelema kéné berlebihan tegang, kan? Iya. Apa? Daya. Sing kéto masalahnya busan ci kan karena minyagan. Yén sing runguang cang ci, kadén ci cang mula sing runguang ci. Iya, ini kena ci. Ini maksud cang udah sebenarnya. Nah, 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 mending, mending. Gending, gending. Nah, gending, Bang, ya, gending. Hibur, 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 hibur. Ngigel besing. Nah, sing. Ci bagian gending, ci. Tukang kendang nemen kan tiang lima doang di sing ada pesu-pesu. Iya, beli Nyoman. Nyoman. Engkén. Tadi marah kena? Marah, pesu sing marah, nah. Nah, Mas, lagu Bali. Sebuah lagu Bali dari penyanyi Bali. Mundur apa, Dek, Bang, nah, bungut, ya? Nah, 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 nah. Oh, ini ngigel bareng kena. Penyanyi ini uli Bali Utara. Iya. Bagus Juari dah. Bagus Wiranto ada. Wiranto orang ada. Kan ada. Selem né selem badeng. Selep-selepan. Enggak kena ini. Adi ngigel, beli ngibing, beli ngibing di sisi. Di hijau ada gending gitu. Tahu Bagus Juari lah. Dén sing dingeh, ha? Asa dingeh. Kudu melenek, kudu melengah ini. Iki gini. Bagus Juari. Iki gini. Apa judulnya, Bang? Salep, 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 salep. Iki gini. Adi ngigel, beli ngibing, lek-lek di sisi. Siapa maksudnya, Mas? Bojog. Ken. Tuh sing Bagus Juari. Tuh adané Gus Jodi. Man. Sing judulné salep-salepan. Apa? Salep di Bengkolan. Ya? Bungut ci. Adi ngigel, beli ngibing, lek-lek di sisi. Tuh sing magending adané. Apa? Ngentut adané tuh. Ah, jan orang ci uli Buleleng. Uli jauh. Uli Karangasem. Jasti. Nah, pada wajah. Sekan bisa. So. Nah, ini, nunas sapu tangan untuk sokir. Maju, maju, Dik. Hah? Penyanyi, penyanyi mengui begini ya. Ah, dua gua ya. Penyanyi Taman Ayu, Banjar Darma Yasa, Kecamatan Mengwi, Kabupaten Kuningan. Mau mulai tuh, Mas, mulai. Ini kena Cina. Kena. Liwat intro dong. Ih, liwat. Dingan, eh. Oke. Ketik. Ketik, kan? Tale, lale, lale, lelo, lelo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Oh, delapan ketukan, delapan ketukan. Tet, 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 delapan ketukan. Tuh, aman. Oksigen. Oksigen apa? Jumu ni mencepok. Once again. Kadén ci nak gelem, kadén ci bagi oksigen. Ah, jangan di oksigen. Ini kayu mas ngena. Kayu mas apa? Tengah semua periksa tuh. Puskesmas. Ada ci kenyat. Jangan pelih nyen. Nah, nah, nah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Tadi saya ngerti-ngerti otak sih kan. Iya. Ketik tuh dalam hati kan. Iya. Lale, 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 lelo, lelo. Tek, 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 mulai. Biyen lalong dong. Without melody, only tek. Apa only? Only. Jangan, jangan, jangan kamu cekikikan begitu. Tek, tek, tek. Ya, ayo, ayo. Biar tidak kesemengan. Niki wénten calon sekah malih siki adané Wiwit Setiawan. Si Ujang, si barang kita sudik mati, coba sih, kan? Sing! Intro main, boy. Nanya, nanya, mama, mama. Enggak. Tuh, ceprakat dekat-dekat lah, Ibu. Kene tepuk jero. Ya, dingeh tuh. Di dingeh pulsa listrik telah. Mungkin panitia ngalinya menjeglek tiba-tiba nyen. Sing ngoyol takon beli bayar lu. Beli yang saget mati listrik ini kan tetap mau bayar kan? Nah, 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 nah. Tak pikir gitu. Ya, dah, ya mau bayar, nak mau bayar ya sih, yang penting mampis, sangat nah. Bungut ci patuh senot. Nah, nah, kena, nah, kena, nah, bareng-bareng, bareng muding. Maksudnya? Bareng-bareng ya. Cibet satu, bet dua, cang rap. Cang milu. Milu, kengken sih. Cibet satu berarti. Bet satu, bet dua. Oh, Mas, oke, bersama-sama. Berarti cibet satu, cang bet dua. Men ci kan? Rap, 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 rap. Oke, rap berarti cibet satu nih, cang bet dua nih. Nah, nah, nah. Cang ori itu. Berarti aja dulu. Ngal senep basang cai. Kamu ngutang udah di jalan. Nah, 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 nah. Asik. Sekarang nih. Satuané pragat kenian. Tongos tenget nih, tongos tenget. Tenget si bengkung, Rin. Wes. Kene. Dia manggu. Ulun, Jang. Sira niki sira. Sira kabéh. Dan maksud dia punapi? Ada sing nganggon punapi jani makejang nganggo kompor gas. Dan maksud dia nyén nih, nyén. Nyén kadén. Betara. Betara tawang udah mah. Nyaman tiang sokir wénten. Né, bayo, né, bayo. Oh, sadar sih, Bis. Menengah, cik udang gendeng Yudi Krisna gendeng cie. Yudi Krisna, Bayu KW. Bayu KW, Yudi Krisna. Nyén. Ari Kencana tuh. Tuh, tawang. Siapa, siapa? Langsung kan bait dua. Nyén. Bait dua, suci. Mas, dua, tarorarirong. Dua, tarorarirong. Dua, tarorarirong. Dua, tarorarirong. Ada tulis si bocah ini, gila belengah. Iya, ngorét. Iya, kan? Dua, tarorarirong. Du, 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 du. Sing si du, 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 du. What pesak, sak, sak, sak. What pesak, sak. Apa sak, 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 sak? Baby shark. Oke, kadang what pesak sih. Kadang ci nunjal batu. Nah, langsung. Bait dua. Dua, taruh. Nah. Oke, intro langsung, Mas. Satuané pragat. Aduh. Coba mangku dulu. Ibu. Aduh. Ibu. Ibu ten mriki. Sira mriki. Aji. Aji. Dija dena kerauh dadi urip. Ibu sing mai aji, aji. Mun jero jumah. Dadong, dadong. Jero bisa aja kerauhan kéné keles sandal, sandal keles ben jemak kéné pati. Suwut kerauhan kéto jang sadar ya ben. Nah, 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 langsung, langsung. Langsung kedua, langsung. Hah? Dua. Ada apa, ada apa? Eh, cocok. Ya mati, mati. Tulung dadi tembok, Cok. Iya, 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 iya. Oh, mati. Tulung, tulung, Cok. Cok, tulung, Cok. Benek ke sekubu, Cok, benek ke sekubu, tulung, Cok, tulung. Pak, tulung, tebuan, Pak. Nui, nui. Luwung, Pak. Kadén coba mati. Eh, eh, jelema degag ci belin ci. Cok pragat ngerok. Pragat dadi musisi kan beli terus. Apa? Ngerok. Nah, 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 duduk. Gede, gede, gede. Apa senang Ida? Nah. Ida Betara, né sebuah kesukaan jani, bakalan gending bak lagu pop paling. Nah. Oh, bakalan paling. Nah. Nah, nah, nah. Usah. Sekali, sekali, sekali. Dua lo nyopir gemah jalan. Jelepang benang lendi song jauh me. Pertama lo mait benang kekal. Ané mangan lakar anggon mabandos. Kalah beli. Aduh. Aduh. Beli mo tenang. Alusan. Iya, magending songjit ya magelah. Iluning igel nak leneng ibingin, beli tua dadi tukang jambal né. Kangguang geleg-geleg, Di sisin kalangan anak lén né ngrasang jani. Ja. Layah ké pasang dia. Oh, saja. Baru nasi kotak dua, cing amah nu sih. Jangan dong. Kopi dua, téh dua, jaja papat. Panitia tuh. Nak jangan. Yo, nak kéto né, nak suud mapralina, masa ci musik kéto ngunci. Enggak, enggak. Pesantian. Eh, saja. Jangan liang, jangan liang pejati. Heng si pejati si men. Apa? Kursi kali ya. Studén iradan. Aduh lo. Heng. Heng. Tapi gedé cuma udah becik nih. Nekep. Oh, nekep. Ujang nih. Kang Abin sekah nih. Negak, negak. Oh, negak. Oh. Ya, balik. Nah, nah. Duduk, pemain situ, kursi tu. Mé, mé, mé. Ah, coba. Eh, pala juga. Penyaman si mati sih aja itu. Nyek bén ki masaré rekam. Wih, apa nih? Kirim ke sekubu. Luwung, luwung saja negakné. Debat caleg nih kéné. Nggih. Nggih. Élingang ida dané sami yan menawi bénjang titiang menék niki berpilih napi ja kayun ida dané. Élingang niki. Semua nika kalau ubah. Bang, yo. Si kerauh nih. Kak, cang pidan kéto mau Darma Santi. Ki Darma Santi. Masesanti. Oh, inggih. Mapidaging nawegang titiang Ratu Ida Dané para semeton titiang. Konden. Ring galah sané mabuat puniki lugrayang titiang. Saking Seka Santi Jlekontong Mas, ayat ngaturang ayah, mangda sida negepin mungguing yadnyan Ratu Ida Dané semeton titiang malarapan antuk gegitan. Sané wénten ring sisi kiwa titiang, pinaka pangayah semeton Ida Dané sareng sami, inggih punika Bapak Profesor Doktor Dokter Insinyur I Ketut Sokir Ari Sujana, pinaka pangwacén. Dija man gamelan numpuk kéto. Titiang raris inggih punika I Wayan Agus Golden Sengap DSP. DSP nah? Dosén sampun pecat. Pinaka peneges. Ring sisi tengen titiang, inggih punika Bapak Insinyur Doktorandus Doktor Profesor I Komang Tompel Adi Pranawa, MSi. MSi apa? Mahasiswa sing inget. Pinaka pangiring kémanten. Penegas. Ah, cang penegas. Penegas, penegas. Cang penegas. Nah, binya ngerti, Bo. Maksudnya? Nah, nya coba ke lu. Pinaka penegas. Penegas. Mungguing gegitane puniki pacang kawit titiang antuk pupuh sinom. Ring pangwacen, durus. Inggih, suksma galah. Cimanjus nih. Ungkep, mones suge kumisnya ada kipas mesti. Sinampura. Ada sinampura, deh. Oh, sinampura, sanda. Pangaksama itu, Mas. Anu, awan, pangaksama. Pangaksama. Swastiastu. Siap, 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 sih. Nah, nah, nah. Swastiastu. Atur Aditya. Ring pamiarsa sami. Yo. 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 Watur pung Pangaksaman titiang ring Ratu Ida Dane para pamiarsa. Ring jebak jagat Karang Nyung sane dahat kusumayang titiang. Mapurwaka antuk pangucap daging aksara, malarapan antuk Om Swastiastu. Ledang Ratu ngampurayang. Yo. Yo. Mugi ledang Ratu Ida Dane semeton titiang sareng sami. Titiang tan lali nglungsur geng rena sinampura. Tunah langkung kawimudan ingsun yukti. Duaning antuk kawimudan titiange mangkin purun prasangga raris ngojah mungguing daging aksara. Mogi tan kasapa dening pangila-ila, tan kakening tulah pamidi, muang sod-sod upadrawa, tan mari titiang nglungsur geng pangampura. Mai mulih. Cang mantes kéto, cang wai duga becang. Eh, daripada ci repot, nunas pangampura. Kéweh ci cang. Nasi, Man. Man. Kopi, Man. Oh, cang ada ci mak kain. Aja ada timbal gebek, makanya ci. Ah, ah, gitu. Sing ja kéto cara pangabén, jani kéto cara mayadnya. Oh, iya, kan? Kalau ada di madan panca maha yadnya. Panca yadnya. Ci panca yadnya. Panca yadnya, dewa yadnya, pitra yadnya, resi yadnya, manusia yadnya, buta yadnya. Yan panca maha yadnya, cara menjalankan yadnya. Gitu. Ada dasar lima ABC, ada di madan janana yadnya. Maksudnya? Yén raga ané madan mayadnya, bisa raga ngelah kepintaran, ngelah pengetahuan, ngelah kebisan. Ngelah kebisan, to anggon dasar D. Kéto sing carané ngaé ané madan surya, Dé. Yén ba suryané gedé, tegeh anak Dé surya cenik, éné apa Dé lelamaké, ané tegeh ané lantang bang lemak ada bahané, ané bawa kantut ya nak Dé. Foto jenana. Ngorin bisa. Jenana. Jenana yadnya dan nomor dua lantas. Ada né madan kriya yadnya. Kriya yadnya. Teka ya. Jero panitia, tiang bisa sing ngorin tiang nak sing masekolah. Nah. Kéwala tiang nak ngelah awak gedé. Apa ya sing né ada dini tiang ya ngayah. Oh. Ada ning ngejuk céléng tiang ngejuk teng isi teng kéto tiang yang isi tah. Oh. Tiang ngonyang ke dinding. Oh, jumah cangé Pak Dé dapet adan. Inggih. Kita ba dapetang ngenah di payadnyan, dapetang ilang gitu. Boten gitu? Tapi rajin ya. Rajin inggih. Ugané kita ya, ada karya ngusaba di désa kan. Hah? Nah, tiang ja ngisidang né nyén Pak Payan ampun. Coba ada kriya yadnya. Ada nyuh keranjang kisidanga aba mulih. Hah? Ada taluh duang kerat kisidanga aba mulih. Ada aba mulih? Kisidanga pokoknya makala suud ya madan Pak Dé dapet. Nggih adané. Pak Rusman adan. Uling Jawa. Sing apa ja harus man pokoknya. Asal beliau ke pura ada-ada yang kembang barangnya jemaknya. Rusman. Madan kriya yadnya. Kriya yadnya. Nomor telu lantas. Yan sing raga bisa ngorin, sing raga ngidang ayah mulih, ada nomor telu jalané arta yadnya. Gitu. Jero panitia tiang manten mulih niki yo. Kang Yang inggih tiang nak dados manajer di hotel. Yén né tiang libur buung bisa suwut tiang dadi manajer. Kéné nah titiang nak madué jinah lebih. Nah. Niki yang yén tiang mapunia. Sedika, sedika tiang madué tegal. Apa ja isin tegal nyuh jala pun sami nganggén nyangkep yadnya. Bo cang maluan to. Masa cik itu? Men dadi pragina, jumah dadi prajuru. Hah? Juru apa, Cik? Juru arah. Wih, repot. Jumah sing ngudiang. Eh, juru arah tuh milah-milah ngorin anak. Yang jumah cang ngudiang sing. Tadi gitu? Nah, juru arah tuh. Cuma gini mau arah, juru arah. Sising anu timpal ceruring ada tuh. Apa? Langsat ada. Mana kéto cang sibuk dadi pregina ngajak ci ngigel tiap peteng to. Mana kéto engké cara ci? Kondén misi ngajahin, kondén misi ngigel, kéné. Arta yadnya jalan ci. Jero bendésa niki kanggiang nénten nyidang niki nyarang ayah niki tiang dados prajuru naler, tiang dados pregina niki kanggiang nggih. Di teba wénten teban tiangé wénten 20 ara niki. Kuwi lah beliau to. Madaging nyo papat sami sandal krébék niki. Kenapa nalah, Bang, Am? Ah, nika tegal ané madaja, dajan jalan nika, dajan péngkolan nika wénten 20 héktar. Wih, nika. Liu to. Apa isiné? Nyuh misi 300. Wih, liu. Punyan jaka misi 12. Meh, to ké dua, to ké cukup, to ké aturan. Sampunang mrika nyak pisagané ngelah to. Iya. Bu pisaga léklék orang. Yang orang gitu. Makanya to adané arta yadnya. Ané nomor 4 ada né madan yoga yadnya. Riasu riangen-angen mapala juga yo. Diastun nyén dikeneh gén. Nyén dadi kéné. Nak lumpuh. Nak sing ngidang majalan. Lansia, lansia. Lansia, betua. Ini ngrasiti Ratu Betara. Nyaman dia ditu ané madan di Karang Nyung, nglaksanang yadnya nyekah. Mugi nyelabda karya yadnyanipun. Pang sida nyujur sang ané lampus, ané madan ka sunia loka. Oh, carané pang sing engkén. Ngorin ba sing bisa. Ngayah sing taén, mapunia sing nyak, teka cepok jeg petau gegéné. Ajan liu jem kéto. Dané madan, apa dané yoga yadnya. Yoga yadnya. Né nomor 5, ada né madan angga yadnya. Apa jadé angga yadnya? Sing. Angga yadnya to mengorbankan diri. Patut jani nak ngoyong ini nak bo mengorbankan diri. Yén patut né jamoné nak besirep nak jumah. Tapi dini magadang. Tetujoné apa? Dini beraga né madan ngiasang sang ané lampus, ané kaupacarin, mapan di sastra mungguh. Ri teles kang putra umangun asrami ngaran akulawarga. Kojarana ngabakti ring yaya ibu to, anyangoni aning tangan tekalih, apaning kana genah swarga wak atwata. Artiné? Yén raga nglaksanang upacara pitra yadnya pang idang ulian puyuh pedidi. Pang sekaya. Pang ulian peluh dakin liman raga pedidi. Pang ada. Ditu raga ngayah. Yén ba raga anteng ngayah dadi raga né madan suputra. Suputra, eh? Yén ba suputra ngelah raga perbuatan baik ané madan suba karma. Sujatiné sing ja banten ngateh sang atma. Kéwala ayah baktin raga né anggo ngateh sang atma. Anggala da lengit-lengit raga ngayah. Da raga malu-malu ngorang kiat yang sing pragat adané yadnya kanti nganyut. Cara jumah ada kéto pidan. Engkén. Apa adané nak, Pak De kéné adané, Pak De Luas adané. Hah? Ya kan dadi mangku jumah. Pada kéto? Tapi mangku sing mangku di pura, mangku Karang Suwung. Maksudnya engkén? Maksudnya engkén? Dija kadang ngemangkunin pakaian mangku tuh bocah. Asal purnama tilem ngaba motor, wrrr, liwat. Hah? Ngayah, ngayah, ngayah gitu. Iya, luwung tuh. Tapi rajin. Hah? Asal ada nak makarya, ya milu ngayah. Hah? Milu mancang dupa, meresik biasa. Hah? Ugané kéto, Pak De ngajeng malu Pak De. Sing, sing, tiang puasa gitu. Oh, sing. Yén ada nak mapuasa kanti ngorang, to sing mapuasa adané. Engkén. Makenta. Beda tipis, yén nak makenta ngorang dia. Patuh berarti. Pak De ngajeng udah, sing, tiang puasa. Yén nak mapuasa sing ada ngorang. Patuh jero jumah berarti. Engkén. Ugané di Pura Dalem kan mugar penyengker. Hah? Ada nyaman-nyaman cai ngaba galeng ke pura ija deh, makemit gitu ya. Awan, cia, gitu. Makemit apa bener dah? Ngaba galeng. Macam onyang nak makemit, ngaba galeng ke pura? Ke di pura pules. Hah? Sing makemit. Apa adané? Makisid pules adané tuh. Oke, tuh. Oh, makanya jani yadnya ané gaéné pang saja iraga madasar ben kena. Saja. Kéngkén nang jani cara jani ba mapralina tinggal nganyut. Nganyut. Ba pragat nganyut mara bin maniné nglanyut ané madan ngeroras. Ngeroras nyunggahang. Ah, ngunggahang. Cara dini. Tau. Anggala ditu yén ba raga nganyut ba pragat, jadi ngunggah raga né madan kerong telu. Ba pragat né madan anu yasa. Maring kemulan wenang, maring batul kalawasan juga wenang. Sing Ida Betara melinggih di kemulan, uling di kemulan linggihang Ida pragan sunia. Saja. Maning ayat Ida uling kemulan ayat. Uling kemulan ayat. Kemulan ayat, uling batur kalawasan juga wenang. Makanya cara jaitu, lan jani raga ngrasiti yadnyan semeton raga dini di Karang Nyung dumugi napi sané kagelar yadnya niki sida mamargi antar labda karya, sida sidanon ngenemun madan ketentreman, lanas lanus sakeluarga, paras paros asana aputu, tan arepat asesana. Inggih, Ratu dané sami, rauh riki dumun titiang ngatur ayah. Menawi ta nyén wénten iwang, atur pelaksana titiang rikala titiang ngatur ayah, titiang lungsur agung pangampura, titiang saking Cilegon Emas, titiang Tompel. Tiang Sengap. Tiang Sugih. Sareng ananda wiwit taler seka gong, semprong. Iya, apa tadi? Payuk Perumpung. Payuk Perumpung. Payuk Perumpung. Ngelungsur mapamit malarapan antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Alon-alon né makemit, makemit. Nggih.